Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya Pratiwin. Saya kesini untuk melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Tujuannya agar pernafasan Ibu itu lancar karena Ibu kan mengalami sesak nafas ya Bu. Nanti saya bantu prosedurnya. Nanti saya akan melakukan clapping dan free brushing. Nanti Ibu ikuti instruksi dari saya. Bagaimana Ibu? Apakah Ibu bersedia? Iya. Baik, nanti saya siapkan alatnya dulu ya Bu. Baik Ibu, saya sudah menyiapkan alatnya. Saya cuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Baik Ibu, permisi saya cek dulu. Baik, tadi saya sudah cek dan ternyata memang ada dahaknya ya Bu. Nanti saya bantu untuk mengeluarkan dahaknya. Ini Ibu minum terlebih dahulu. Ini Ibu pegang buat seperti ini ya Bu, posisinya terungkup. Terus ini agar dahaknya tidak berceceran. Nanti Ibu keluarkan dahaknya di sini ya Bu. Setelah saya melakukan tindakan clipping, nanti Ibu tarik nafas 3 kali, terus yang ketiganya Ibu dahak yang keras ya Bu. Baik, nanti Ibu tarik nafas ya Bu. Tarik nafas, tarik nafas. Baik, tarik nafas. Baik, tadi kan sudah saya lakukan tindakan clipping dan vibrasing. Ibu tarik nafas 3 kali, terus buang. Tarik nafas, buang. Yang ketiga nanti Ibu batukan yang keras ya Bu. Tarik nafas, batuk Bu. Udah, ya. Baik, sudah selesai. Saya rapikan alatnya dulu. Ibu. Baik Ibu, tadi saya sudah melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif ya Bu. Kurang lebihnya seperti itu. Apa Ibu nafasnya sudah lumayan lega? Ibu, tadi saya sudah melakukan tindakan clipping dan vibrasing. Nafas Ibu kan sudah lumayan lega. Terus apakah Ibu ada pertanyaan? Tidak ada. Baik, jika Ibu tidak ada pertanyaan, saya permisi dulu ya Bu. Terima kasih atas kerjasamanya untuk hari ini.